Tutti i giorni è Pasqua, specialmente adesso che c'è il coronavirus, è Pasqua tutti i giorni, perché una volta, quando ero giovane io, la città era così, senza molta gente, senza macchine, senza rumore. Siamo ritornati indietro di 60 anni. Per una mano è buona, per l'altra mano è brutta, perché molta gente non lavora, non può uscire, non può fare, però è bello vedere la città senza nessuno, senza macchine, senza rumore, senza niente. Io sono contento, faccio la solita vita, sto qua davanti alla porta, non esco perché ho paura di questo virus. Quando si farà la mostra, poi che sarà rinviata, mi fa piacere per incontrare tutti voi. E ho scritto anche una poesia su Bergamo e poi ve la leggo. Io vi ringrazio a tutti. Maggiu è u misi di li rosi, sunu spinosi e si regalanu a tutti li carusi. E ci dici mi sposi, si trovanu nta tutti li purtusi, ntê balcuna, ntê finestri, li trovi quannu nesci u suli. Sti ciuri fannu tantu odori e dicinu: è maggiu, u misi dî sposi. Cu si marita si metti ntê chiesi, ntê vasi, e chistu è u misi, ci nn'è di tanti culura, russi, janchi e gialli, e si portanu ê morti, ê vivi, ê longhi e ê curti, a cu si marita, a cu havi n'amica, na zita, e si ponnu manciari, è a regina di tutti li ciuri, e su la gioia di tutti li cori, si ponnu regalari, è un ciuri spinusu e fa beni ê cori, e a maggiu na mostra mi fannu fari, ci mettu u cori e i ciuri, e ringraziu tutti i bergamaschi ca mi dunanu u postu, e iu ca sugnu un artista ci mettu u restu, e tanti rosi dâ Sicilia ci portu. Oggi sugnu bonu e a Sant'Alessandru, ca di Bergamu è u patroni, ci portu una in donu.